Салам хьо хилда тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان وعلمه البيان. اللهم صل وسلم على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-моаршал да шуга, мехкахой. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, йоах Дала Къуръан тӀа. صدق الله العظيم. Иман дилла нах, хӀай иман дилла нах, يا أيها الناس اتقوا ربكم. ХӀай нах, йоах Дала, Даьлах кхера, Даьлах кхераш хила. الذي, иштта Даьла ва из, خلقكم, шо хьакхолла, من نفس, цхьан дегӀах, واحدة, цхьан дегӀах хьакхолла, وخلق منها, тӀаккха цу дегӀах, цунах цхьан дегӀах, زوجها, زوجها, Хьава я цига ловш. Хьава хьакхолла, وبث منهما, тӀаккха цу шиннех адам хьакхолла, адам хьадебадалта, رجالا كثيرا, дуккха къонахий а, ونساء, кхалнах а дуккха хьакхолла волча АллахӀах кхера, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Дала, Адам пайхамар ва-кх цига чу вувцаш вар, Дала топпарах хьакхолла, кеп хьа а яь, цу чу, дий хьона, кхалсаго бод хьош санна хьа а хьийна, иштта хьакхолла ва Дала Адам пайхамар. Адам пайхамар хьакхолла са чу дахийтачул тӀехьагӀа, Дала цунна, Адама, аьрда пӀендах хьакхоллай Хьава. Иштта дӀахо Дала укх дунен чу адам хьадоладалар, адам хьадебадалар цу шиннех хьадоладеннад. ТӀаккха тахан вайна юкъе латташ долаш дола хӀамах, иштта вай дог лазаш, бусалба динца долаш дола хӀамах, хӀамаш да-кх вай дувцаш даиман хьехадаргдар. Кхалсаг Дала иштта цу Адамах хьакхолла хилча, цу цхьан дегӀах цаӀ ба уж. ТӀаккха цунна дог лазаш хилар а тахан маӀача сага, цу кхалсага, из кхалсаг лорае езаш хилар а, цун хьурмат лораде дезаш хилар а, цун сий де дезаш хилар а, дуккха вахарца, леларца дувзаденна дола хӀамаш, цу кхалсагаца хоттаденна дола хӀамаш, маӀача сагагара Дала хьадехаргдолаш, маӀа саг Дала цунна тӀаоттаваь, иштта хӀамах хӀамаш да. ТӀаккха Юсуф яхаш долча суратагахьа муфассиринаша, Къуръан тафсир теха болча Ӏаламнаха йоах, цунгахьа хьаькъал дувцача метташка хьоахадаьд-кх из, Дала из хьаькъал 1000 жузъ йолаш, 1000 жузъ йолаш яхилга, 1000 дакъа долаш кхоллад шоана из хьаькъал. Цу 1000 дакъах 999 жузъ, дакъа Дала вай пайхамара деннад шоана. Из юхе диса долаш дола цхьа дакъа, йоах муфассиринаша, цунах Дала 10 дакъа дир шоана, 10 даькъе дийкъар шоана из юхе диса долаш дола цхьа дакъа. Цу иттанех ийс дакъа, цу хьаькъала ийс дакъа Дала анбияашта, авлияашта делар шоана, йоах Дала. ТӀаккха цу, из ийс Дала анбияашта, авлияашта делча, юхе диса долаш дола цхьа дакъа, цу цхьан дакъах а Дала 10 дакъа дир шоана, йоах, 10 даькъе дийкъар шоана, йоах вайга. ТӀаккха цу 10 даькъах ийс дакъа маӀача наха делар шоана, цунах цхьа дакъа мара кхалнаха даланзар шоана, аьнна, Дала вайга хьаяхаш, Къуръан тафсир теха болча наха иштта вайна хьабелгалдеш да из. Аз кхалнах тахан, вай кхалнах, вайх хьабаьнна болаш бола кхалнах маӀача сагах тхьовра аьлар-кх вай, Адам пайхамара аьрда пӀендарах кхоллай Хьава аьнна. ТӀаккха саго ше, маӀача саго де дезар, цунна лораде дезар доккха хьакъ да, доккха дукъ да цунна тӀалатташ дар. Цудухьа кхалнаха бехк бала дац вай дувцар, кхалнах бехке беш, уж ӀотаӀабеш, уж сийсаза боахаш, уж ийрча боахаш дац вай деш дола къамаьл. Вай мел деш дола къамаьл уж кхалнах лорабеш, цу кхалнаьха сий дергдола оагӀув, царна кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа царна хургйолаш йола мулк, дозал, сийлалла гучадоахаш, хьехадеш да, вай мел хьехадеш долаш да цу кхалнаха лаьца деш да хьехамаш. Цудухьа уж кхалнах цхьацца царгахьа цхьа ладарло хилча, царгахьа цхьа Ӏоасал гучаяьлча, чӀоагӀа, дий хьона, ший дегӀа из Ӏоасал гучаяьннаш санна, ший дегӀагахьа из ладарлонаш йолаш санна, хала хет наха, кӀезига дог лозаш бусалба динах бохкаш болча наха. Цудухьа хьехабу вай уж кхалнах. ТӀаккха тахан вай мехка латташ долча хӀамах вай лазар долаш, даиман дег лазараш да-кх уж, даиман вай хьехаде дезаш, хьоаха ца деш, дергдоацаш, бусалба дино вайга дувца яхаш, хьехаде яхаш хӀамаш да. ТӀаккха из тахан хьалатташ дола хьоалчагӀаш хьадергда вай, цу хьоалчагӀаша хьоалчагӀаш дӀакхухьаш йола моттигаш я-кх, эрсий аьлча царех свадебный цхьа уж оал-кх царех, дий хьона, дом дале, е из моттиг аьле белгалъяьха моттигаш я-кх вай. Цига чу хьоалчагӀаш ду тахан. Дукха моттигаш я хьоалчагӀа деш. Цига хьо дӀавахача, хьо нийсвелча, чӀоагӀа ирча болх хул цига уж болаш бар. Ӏалелай ала бусалба дина чӀоагӀа мегаргбоаца ирча болх хул цига чу. ТӀаккха вайна тахан вай Ӏадатагахь вай, гӀалгӀай Ӏадатага долча а мегаргдоацаш, тхо дӀабаха болаш вай боккхийча наха, тахан уж баларе, уж дийна баларе, цар фу даьд Ӏа хьона, ма чӀоагӀа, дий хьона, кӀалбиса бераш, фу хаьдад Ӏа хьона аьнна аргдолаш, иззал ирча болх ба из, иззал харцахьа да из. ТӀаккха бусалба дино тахан вайна керттера вай, Даьла пайхамара яхаш, бусалба дино яхаш долаш дола хӀаман царний хьукам ма дой вай хӀаман. Иштта цунца вай Ӏодоладелча, вай Ӏадатага Ӏокхаччалца дола хӀаман чӀоагӀа ирча харцахьа болх ба из. ХӀана аьлча, цига чу, дий хьона, маӀа нах а, кхалнах вӀашагӀийна ба, боккхий нах боагӀе хац, боккхийча наьха сий дац, Ӏаламнаьха лерхӀам бац, тӀа юкъе шоайла гӀулакх дац, кхалнаьха шоайла гӀулакх дац, шоайла дӀа-хьа лувцаш дола гӀулакх дий, эздел гӀулакх хилац духхьал, дий хьона, цхьа баьнна нокхарий мос, тӀа никъ санна, иштта гӀар-татама хӀама хилац, дехьа йоагаш, дий хьона, иллеш хул доахаш. Из чӀоагӀа, дий хьона, меганий, мегаргдоацаш хӀама да из. Бусалба наха юкъе да, вай къаман юкъе да. ЧӀоагӀа, дий хьона, цу хӀаманна ше мел вар ва саг орцагӀваьнна, цхьа эрсий аьлча оал-кх цох, медленное действие аьле, дий хьона, йоккха, дий хьона, бомба я из вай къаман тохаш йола. Вайна эшаш хӀамаш дац уж. Тахан из хьоалчагӀа хьаде моттиг йоацаш дац вай. Иззал, дий хьона, таро йоацаш кӀалдиса моттиг яц. Амма бакъда тахан таро йоацачо-м дергда аьнна хетац сона из мо долаш дола хӀамаш. Тахан таро йолчо, ахча долчо е цхьацца леладу хӀамаш хургда из, харцахьа да чӀоагӀа, дий хьона, цу хӀаман юхабовларе дика хетар, чӀоагӀа кхетаре вӀашта, чӀоагӀа, дий хьона, дика хетар цу хӀаман дӀакхетаре вай, гӀалгӀай къамах болаш бола бусалба нах чӀоагӀа дӀакхетаре, дӀакхеталда яхаш, иззал чӀоагӀа кхайкарал да тахан Ӏаламнаха деш дар. ТӀаккха хӀанз цу кхалнаьха хьакъехьа из деррига а вай белгалдар хӀана аьлча, кхалнах вай хьоахабар хӀана аьлча, кхалнаха гӀолла дани хьадоагӀаш да из хӀама. Кхалнаьха хьаькъал тӀа гӀолла дани хьадоагӀаш хӀама да из. ТӀаккха кхалнаха тахан цу хӀаман са кхувц, хьаькъал дац цар. Кхалсага денна долаш дола хьаькъал тахан мишта да аьлча, дунен хозале, дунен хозале, чаме, уж шиъ мара кхалсага дӀакхоачаш хьаькъалах хӀама дац, цудухьа маӀа нах. Дала Къуръан тӀа ма аьннадий вайна, даиман хьахьехадеш да-кх вай: «الرجال قوامون على النساء». МаӀа нах кхалнаха тӀаоттабаь, царна доал де, царна Ӏунал де, аьнна, бахкийтаргба ма йоахий Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха цудухьа вай маӀа нах кхалнаха бехк болаш дац вай, ший мел дар. Вай бехк ба из, маӀача наьха бехк ба из. Ший ков-картал доал ца дар да из, ший хӀаман доал ца дар да из, ший доал дӀахецар да из. ЧӀоагӀа харцахьа долаш хӀамаш да уж, мегаргдий, мегаргдолаш хӀамаш дац уж, бусалба нахага тов долаш хӀамаш дац уж. Бокъонца из вайна юкъера дӀадоаларе бакъахьа дар, ца хуларе бакъахьа дар из. А из мо йолаш йола моттиг хьаэттача, хье мичахьа гӀолла дани дӀачуваха веза хац хьона, дӀачувахачул тӀехьагӀа хье аравала веза йола моттиг малагӀа я ца ховш, аравоал хьо цу чура. Из ирча болх ба. ТӀаккха хьагӀаттар, йистхилар, из мичахьа хулар цига чу, из цхьаккха, дий хьона, хьога хьахьожаш саг вац. А вай къамах болча эзделаца, гӀулакхаца болаш вай къаман юкъе хинна хӀамаш дац уж. ЧӀоагӀа вай мехка бахаш болча нахага, дуӀаца васкет деш кхайкарал дергдар аз, цу хӀаман вайна эшаш хӀамаш дацар уж. Тахан лоалахо ва, даь-веший воӀ ва, даь-веший воӀ воацаш саг вац, лоалахо воацаш саг вац, из моттиг хьайийхача, цаӀ-шиъ лоалахо ва, дий хьона, цӀенош дӀалургдолаш гӀадваха, из ма вий из лоалахо. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьехаваь лоалахо ма вий из. Селла чӀоагӀа цу лоалахочун хьакъагӀа Жабраил-малик ше волча ухаш, цу лоалахочун теркатах, цун ирсах ирс эца, дий хьона, Дала кхоана къематдийнахьа оттавергвий хьогӀ аьнна, дагадоххал, иззал дагадехар шийна ма йоахий пайхамаро цу лоалахочун хьакъагӀа. Цудухьа цунца цхьана а лоалахочун хьакъ везар а, лоалахочунца цхьана дӀа-хьа хилар а, цунца цхьана вӀашка узаш, вӀашка доагӀаш да из. Цудухьа из хӀамаш ца леладаре, вайна юкъе дӀадоаларе бакъахьа хетар сона. Кхалнах тахан беза ба, сийлахь ба, эшаш ба, ца хилча мегаш ба, дика ба вай кхалнах. Вай кхалнаха цхьаккха къа болаш болаш ба, кхалнах дӀалургбоацаш, иззал хьинар долаш, эздий кхалнах ба вай. Амма бакъда тӀалатташ болаш бола маӀа нах вай, маӀа нах да яхачар, цар вай моттиг ладар йоландаь, вай моттиг дӀахецар бахьан долаш, кхалнахага дӀакхаьчад вай доал. Цунах чӀоагӀа сомале езар вай, маӀача наха чӀоагӀа цу хӀаман тӀехьа латта дезар вай, къахьега дезар вай. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء», йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ما تركت», сайна тӀехьа дитац аз, йоах пайхамара, «بعدي فتنة», фитнат, أضر, тӀехьа чӀоагӀа долаш дола. ТӀехьа чӀоагӀа долаш дола фитнат сайна тӀехьа дитац аз, аьлар йоах пайхамара, «على الرجال», къонахашта тӀехьа, «من النساء», кхалнахал. Кхалнахал доккхагӀа долаш, кхалнахал чӀоагӀагӀа долаш дола фитнат сайна тӀехьа дитац аз, аьнна, аьлар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара-м дита дац фитнат, цун маӀан фуд аьлча, цу кхалнахагара иззал доккха фитнат дергда шоана. Цу шоай кхалнаха оаш доал ца дой, цу кхалнаха оаш Ӏунал ца дой, цу кхалнахага шо хьожаш ца хуле, царна керттера тӀаэтта латташ шо ца хуле хьа, цу кхалнахагара доккха фитнат хьадергда шоана яха маӀан долаш аьннад из пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Муслима, Бухарес дийца хьадис да из. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьаькха нахьа йоах пайхамара: «الدنيا متاع», йоах пайхамара. Ер дуне пайда эцаш йола моттиг я шоана из. «وخير متاعها المرأة الصالحة». Оаш эггара цу дунен чу пайда эцар дикагӀа болаш бола пайда малагӀа ба аьлча, солихь йолаш йола кхалсаг хилар да шоана, йоах. Из малагӀа я? ЦӀена йолаш йола, дика йолаш йола кхалсаг хьа хилар, из эггара хьона дикагӀа болаш бола укх дунен чу, эггара дикагӀа бола пайда из ба хьона, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Муслима дийцад из хьадис. Дала йоах Къуръан тӀа, أستعيذ بالله: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «لا يسخر قوم من قوم», цхьан наха, цхьадолча адамо, цхьаболча наха, шоллагӀа болча наха юкъе, царна хьалхашка курал, сонтал, асо ма леладолда. ХӀана аьлча, «عسى أن يكونوا خيرا», йоах Дала Къуръан тӀа, «عسى أن يكونوا», хила мег шоана, «خيرا», дика, «منهم», уж шоана муха хеташ болаш бола нах дикагӀа болаш, АллахӀа гарга толашагӀа болаш хила мег шоана. «ولا نساء», йоах тӀаккха Дала, кхалнаха а, «من نساء», ма мотталда кхалнаха а, «عسى أن يكن خيرا منهن», цхьаннена ма мотталда, шоллагӀчарел шоаш дикагӀа ба, толашагӀа ба аьнна, ма мотталда, кхалнаха а ма мотталда. ХӀана аьлча, уж шоана муха хеташ болаш бола, шоана хеташ болаш бола кхалнах АллахӀа гарга а, кхоана къематдийнахьа а дикагӀа болаш корабоагӀаргба шоана. Цудухьа цаӀ шоллагӀчул дикагӀа хетар а, из дикагӀа долча хӀамаш дац. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, «الله في النساء», Дала цу кхалнахагахьа, «فإنهن أمانات», уж кхалнах вайна маӀача наха Дала тешаме даь вай, тешам бенна, аманат денна, вайна хьабенна ба уж кхалнах. «فإنهن», уж кхалнах, «أمانات», тешам ба шоана Дала вайна хьабенна, йоах. Пайхамаро йоах из, Дала йоах яхаш къудси да хьадисагахь. «عندكم», шоана гарга, Дала шуга хьабенна тешам ба шоана из. «فمن لم يأمر امرأته بالصلاة». Нагахьа санна цу кхалнаха тӀехьа доал деш из веце, цу кхалнахага амар-нахьи дӀадеш, из кхалсаг кхетаеш, нийсача новкъа йоаккхаш, цунна доал деш из веце нагахьа санна, «ولم يعلمها», цунна хьехар деш веце, цунна дикадар хьалхадоаккхаш веце, «فقد خان الله ورسوله», АллахӀа гаргги, Элчан гаргги тийша болх баьчарех ва из, йоах. ТӀаккха из тахан вайна Дала тӀаоттадаь, тхьовра вай Къуръан аятагахь аьнна долаш дола маӀанах кхалнаха тӀаоттабаь, царна доал де бахкийтаб яхаш долаш дола Къуръан аятаца хьахайташ да-кх из. ТӀаккха цу вай кхалнаха доал ца дича, вай царна Ӏунал ца дича, царна эшаш дола хӀама массадолча хӀамангахь, хьаькъалгахь, цу кхалнаха эшаш долаш дола хӀаман вай доал ца дича, Далла гаргги, Даьла Элчан гаргги тийша болх баьчарех да вай. «واستحق من الله», тӀаккха Далла хьакъ хул, «العقوبة», Ӏазап далар хьакъ хул цу маӀача наха. ХӀана? «فإنه لم يمتثل شكرا لا شكر على الواجب». ХӀана аьлча, шийна денна долаш дола ниӀмата, шийна Дала даь долча дикан, Дала ший аманат денна, тешаме яь, цунна дӀаенна йолаш йола цу кхалсага цо хам ца бар бахьан долаш, цунна доал ца дар бахьан долаш. ТӀаккха «لا شكر على الواجب», шукр дар дац важиб долаш дола хӀаман. Важиб долаш дола хӀаман тӀехьа мара. Из фу яхар да аьлча, Дала Ӏа хьайна даь долаш дола хӀаман, ниӀмата Ӏа хам ца барча, Ӏазап тӀадоагӀаргдолаш долаш дола, Ӏазап чӀоагӀа да хьона аьнна Къуръан тӀа хьехадеш долаш дола хӀаманна цу чу водаш хул хьо из тӀа. Дала хьайна даьча диканна, Дала тешаме ваь хьай тӀаоттаваь волаш дола хӀаманна, цунна шукр деш, хам беш хилла яха маӀан долаш да из. ТӀаккха цу Дала яхаш долаш дола хӀаманна шукр де а, цунна хам баьрех хургва из, шийна тӀадилла долаш дола хӀама цо кхоачашдой нагахьа санна. قوله تعالى, лакхе волча Дала йоах, лакхе волча Дала йоах, Къуръан тӀа йоах: «وأمر أهلك بالصلاة», аьнна, цхьаькха аятагахь йоах Дала, хьай дезалашка, хье тӀаэтта волаш вола хьай дезалашка ламазаца а, фарз долаш дола хӀаманца а амар деш хилалахь, нийсбеш хилалахь, аьнна хьоахадаь долаш дола Къуръан аятагахьа дезалца а, цигача муфассиринаша, тафсир теха болча Ӏаламнаха, цар хьехабу, цигача хьо тӀаэтта йолаш йола кхалсаг. Нагахьа санна хьа дезалхо вале, йоӀ яле, йоӀ я, сесаг яле, сесаг я, моллагӀа хьо тӀаоттаваь латташ болаш бола кхалнах ба цигача бувцаш бараш. Цудухьа хьайна аманат денна, тешаме ваь хьайга хьаденна дола хӀаманна АллахӀаи Даьла Элчанни тийша болх ца беш, дизза кхоачашде деза вай тахан маӀача наха. Вайна тӀа хьакъ да из, важиб да вайна тӀа из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро йоах: «من كان له ثلاث ши بنات», кхо йиӀиг хинна саг ше, кхо йиӀиг хинна волаш вола саг, дезалхо ва-кх цо, «يؤويهن ويكفيهن ويحميهن». Из ший кхо дезалхо, кхо йиӀиг, кхее езача тайпара, Дала, Пайхамара а, бусалба дино яхача тайпара, кхееш бусалба дина тӀа, ламаз, марха де яхаш долаш дола хӀамаш хьаде, цо хьадайташ царга. Иштта из кхо йиӀиг кхеяь волаш волча сага, «فقد وجبت له الجنة البتة», Дала ялсмале важиб дар цу сага, аьнна йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Кхее езача тайпара, Далеи Пайхамареи, бусалба дино яхача тайпара, кхо йиӀиг кхеяь волаш волча сага. روي, Бухаречо дийцад, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, аьннад аьнна: «فقال له رجل من بعض القوم», наха тӀаккха аьлар йоах, «فقال له رجل», аьлар йоах, «من بعض القوم», цу наха юкъера цхьан къонахас аьлар йоах тӀаккха: «واثنتين», ши йиӀиг кхеяь волаш волча сага, «يا رسول الله», аьнна, аьлар цо йоах, ши йиӀиг кхеяьчунна хургья ялсмале важиб, ялсмален чу гӀоргвий из, аьнна, аьлар цо йоах. قال, Пайхамара аьлар йоах: «واثنتين», ши йиӀиг кхеяьчунна а ялсмале хургья, аьнна, аьлар йоах Пайхамара. Иззал чӀоагӀа да, уж кхалнах беза ба, сийлахь ба, кхее езача тайпара, доал де дезача тайпара доал деш хьакхебаь болаш бола кхалнах АллахӀа гарга а, Элчан гарга а сийлахь болаш ба уж. ТӀаккха цу кхалнаха тахан тӀаоттадаь вай маӀан хилча, вайна тӀехьа важиб долаш, хьакъ долча хӀамаех хӀамаш да уж, доал де деза вай, вай хӀаман доал дӀахеца мегаргдац вай. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, «من عال جاريتين حتى تبلغن», 15-ра яллалца, 15 шерага кхаччалца кхера белгалонаш я-кх цига ювцар, кхийнав саг оал-кх вай тахан, 15 шерага кхаччалца, шиъ йиӀиг кхеяь волаш волча сага, «جاء يوم القيامة», кхоана къематдийнахьа воагӀаргва из, «أنا», со, «وهو», из, «كهاتين وضم الأصابع», аьнна, пайхамара иштта ши пӀелг хьахьекха, из ши пӀелг санна соца цхьана волаш, тхо шиъ цхьана волаш, кхоана къематдийнахьа цу махьшара ара доагӀаргда тхо, аьнна, аьлар йоах пайхамара. ТӀаккха кхалнах тахан вайна тӀехьа, уж мишта ба аьлча, жайно, бусалба дино тахан кхалнах чӀоагӀа цар даржа лакха дувц, сийлахь бувц, жовхӀар да йоах из кхалнах. Тахан из жовхӀар, тахан вай кхетамгахьа мишта да аьлча, моллагӀча моттиге корадоагӀаш, моллагӀча метте дола долаш дац-кх из жовхӀар. Из мара яха маӀан да цун, жовхӀар санна лорабе беза шоана из, цу жовхӀар санна иштта, дий хьона, беза беза, жовхӀар санна лелабе беза шоана уж кхалнах яха маӀан долаш аьннад вайга из. ТӀаккха вай цу кхалнаха доал деш ца хилча, цу кхалнаха тӀаоттадаьча наха царга хьожаш ца хилча, царна эшаш долаш дола хӀамангахьа, доал деш долаш дола хӀамангахьа вай из дӀахийцача, тӀаккха цу кхалнахагара вай из хьадийхача, харцахьа хургда вай тахан дунен чухь, кхоана къематдийнахьа чухь. Цкъа эггара хьалха цу вай кхалнаха доал де деза вай. МоллагӀа долаш дола хӀамангахьа, вайна Дала тӀадилла долаш дола хӀамангахьа, из хӀама дӀа а ца хеташ доал де деза вай. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «وخياركم», шух дикагӀвар, «خياركم لنسائهم», кхалнахаца дикагӀвар ва шоана шух дикагӀвар, йоах. ТӀаккха кхалнахаца дика хилар яхар, укхаза ловш дар вайга, вайга хьаяхар пайхамара фуд аьлча, уж кхалнах кулге хьекхаш, цар хьадаьр, цар леладер, царна могадеш, уж дӀа а хийца лелийта яха маӀан долаш дац из. Цу кхалнахаца дика хила яхар кхоана къематдийнахьа жожагӀате гӀоргболча хӀамах уж лорабеш, ялсмале гӀоргболаш дола хӀаманга цхьа иштта а бугаш нийсбеш, цу хӀаманга цу кхалнаха доал де яха маӀан долаш да из. «إنما النساء شقائق الرجل», йоах. Уж кхалнах, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, шун йижарий ба шоана, шун ба шоана уж. ТӀаккха йижарий ба яха маӀан фуд аьлча, тхьовра вай Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, аьрда пӀендах кхоллай Хьава яхаш долаш дола хӀама, цунах вай дегӀах бохкаш бусалба болаш, вай дегӀах хьабаьнна ба уж кхалнах. ТӀаккха бусалба хилча, бусалба дино вай кхалнах бале а, маӀанах бале а, вежарий, йижарий лоархӀ. Цудухьа вай ба уж кхалнах, доал де деза вай царна. Ӏумара йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, «رحم الله من أهدى إلي عيوبي», йоах пайхамара. Уж кхалнах бувцача метташка, цу кхалнаха доал де дезача метташка, иштта ший масал оттаяь, пайхамара аьннад: Дала къахетам болба, «من أهدى إلي عيوبي», са айп, согахь долаш дола гӀалат, из сога хьахьоахадаь, со нийсваьча сага, со нийсача новкъа ваьккхача сага Дала ший къахетам болба, аьнна, аьлар йоах Ӏумара. Из мара тахан вайна юкъе долаш дола гӀалаташ, вайна юкъе долаш дола моллагӀа цхьа Ӏоасал гучаялча, тоам боацаш долаш дола хӀамаш бӀаргадайча, хьехадеш, цу амар-нахьийца адам нийсдалар тӀа тӀадехьа деза вай, цунна хьеха деза, тахан бусалба наха тӀа хьакъ да из. ТӀаккха Дала ма йоах Къуръан тӀа, أستعيذ بالله: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», йоах Дала вай Къуръан тӀа. ДикагӀа долча умматах да шо, дикадар хьаде яхаш шо кхайкарал деш шо мел долча хана, водар ма де яхаш адам юхадетташ шо мел долча хана, йоах вайга Дала, дикагӀа долча умматах да шо, йоах вайга. Дикадар хьаде, водар ма де яхаш вай ца хуле, цун маӀан мишта доал, дикагӀа долча умматах дац шо аьнна маӀан хьадоал цун. Хьалха дӀабахача пайхамарий, пайхамара умматашкахьа вайл дикагӀа долаш уммат кхолла дац яхаш вай дуӀа дувцаш, хьалха дӀабахача пайхамарашта вайца уж умматаш хьегадеш, вай пайхамар бахьан долаш, вай дувца-дувцаш дӀадахача замангахьа, вай царна кхыдола умматаш хьегадаьд Дала. ТӀаккха Далеи пайхамареи яхаш долаш дола хӀаман тӀехьа вай латташ ца хилча, дикагӀа долча умматах хилац вай, Далеи пайхамареи вайна хьадилла долаш дола аманат лорадаьрг хилац вай, тийша болх баьрг хул вай тӀаккха. قال الله تعالى, лакхе волча Дала йоах: «واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله», йоах Дала. МоллагӀа Даьлах кхералаш, واتقوا, Даьлах кхералаш, فتنة, фитнатах, لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله. МоллагӀа оаш даь долаш дола зулам шоана тӀадоагӀаш долаш дола, Дала тӀадайташ дола Ӏазап къаьстта цхьан сага дагӀац шоана, шоана массанена тӀадоагӀа шоана. Цудухьа моллагӀа вайна юкъера даьнна долаш дола гӀалат а, моллагӀа Ӏоасал гучаяьлча а, ладувгӀало гучаяьлча а, цу цхьан сага кхаччалца из мехка тӀакхоач из, тайпан тӀакхоач из, тукхама тӀакхоач. Цудухьа дӀа хьа вайна юкъе долаш долаш дола хӀамаш кхайкарал деш, амар-нахьи деш хила деза вай. Иштта вай ца хуле хьа, харцахьа хургда, чӀоагӀа ирча хургба вай болх. Дала бакъдолча хӀаман тӀехьа, нийса долча хӀаман тӀехьа латта а, из хьаэца, из леладе а, иман, товфикъ а Дала дикача хӀаман тӀехьа нийсдолда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.